En båda, det vi gick där. Nåde du inte? Kusen. Julian, vad ska jag till nåda låt? En båda. Sinaga, täpselt nii nagu Bonnie ja siis Clyde läbi öö Cappuccino lõna peale tõuseb päike minaga O minaga, o minaga, o minaga, o minaga Mis see sama asi on? Ja siis ma istun sulle Üllatud Ja veel siis nüüd Linna pealt huupi, et su venda panna mulle luuki Mis seal ikka, hakkab pihta, puin läheb pealt ja klubis saab vihma Ja ma lihtsalt ääri-veeri vihjan, et ma olen täna üle piiri nagu pihma Mul on õla peal, väike saatan, keera ümber kõrre, las ma vaatan Äkki skoorin, siis olen slaatan, Rootsi kruis ja kungs kaatan Kavalere reas ei ole eales olnud lähedal Musta täkku talju, vaata kaarti, ma olen jänedal Kuid hommikuti asja must ei saa Küsin pole lähedal, ole pole lähedal Aga sa ei tulnud siia rääkima täna Ja kui tulidki, siis ainult keha keeles mina ka Sest ma ei viitsi väga rääkida enam Mõtan jopel, tellin takso, hüppan peale sina ka Nagu Bonnie ja siis Clyde läbi öö Cappuccino lõhna peale tõuseb täkku Läti suuri vee võita Võtatud ma, unede linnu peitusid, peitusid sa Ma laulan kaasa Sinne ka üks sinna Kusab otsa see selleks ajal? Iel ikka itseta Ära hakka Ma laatsi käega praegu Aga enne mängu on väga hea, võtab karvad maa ja palju kiirem Tätte garanti Tarvid seda filmi kõige Sest üks päkkapik mul vahetada õli nii lubas, et panin otse teed pesulasse püsi vaha Pesu lisale ootus külje karvid ja põhigi puhas Avaldan sulle saladus katte, kui läbi sõit on väike saad võtmed kätte puhun Tõde sinu kõrvadesse nagu vilemees, iga kodu riiulis ma hõbe valge kile sees Eks jutt oli ilus nagu kehalises tirele Ära muru, on nii Täiuslik ja lõhn nagu sirel vees Ma sinu põse lõhust liipsin kisselli Ja kui panengi sisse, siis üleni Chanelli Sula jäätis sinu südamesse voolas Kui väiksest tomis sai investor Toomas Su aja eest ma maksma nõus oleks palka Kas läksin jälle üle piiri palga valka? A sa ei tulnud siia rääkima täna Ja kui tulidki, siis ainult keha keeles mina ka Sest ma ei viitsi väga rääkida enam Mõtan jope, tellin takso, hüppan peale sina ka Täpselt nii nagu Bonnie ja siis Clyde läbi öö Cappuccino lõhna peale tõuseb päike minaga O minaga, o minaga, o minaga, o minaga Osa läheb kindla peale välja minaga Sest sa ei tulnud siia rääkima täna Ja kui tulid Ma ei kuule siin, sa ei kuule nii Petelin takso hüppan peale sinaga Täpselt nii Nagu Bonnie ja siis Clyde läbi öö Cappuccino lõna peale tõuseb päike minaga O minaga Nagu
Kuidas kommenteerid? Kuule, tegelikult on jumal lahe, teeme laulu, teeme mellu ja hoolisime sõpradest. Arsti olen Poolas juba, jah. Mis kohe olemegi Poolas, mis see väike otsus pinna. Kaunas. Ja lähedal. Toetame Läti majandust veega. Jah, joo. Mõnust aega veeta ja puhata. Selle tühja taara pudeliga või? Ei ole tühi. Ah, ei ole? Ei ole ära tühi. Mõnus puhata, mis mõttes puhata? Puhata. Puhkus hakkas eile mul. Okei. Et siis nagu oletakse siin jõgeva mõtsed vahel või? Jah. Seal on tabi väle. Seal on need lõrakad. Eeskätt Kristobekka. Kristobekka? Viga. Okei. Aga... Tulime siia jõgeva metsade vahele, et mõtlime ilma linnulaulu, vaatame siia on, paari daamid on siin, võtame asja vabal. Kuidas on meeleolu? Väga hea. Kuidas panel on selle koha kohta öelda? Ma ei tea, võtsin graavist vett, kuidagi üle kollane ja ausalt öelda ei ole kõige parem. Siin on vist torud roostes. If everybody wants to be on TV, on TV. If everybody wants to be on TV, on TV. Tell me who, who's gonna watch it? Everybody's on TV, on TV, on TV. When everybody
vaata, kõutsidel on siuke pidu. Siis ma tahan pigem saada teise poole kaitset, et tema peab ennast ümber keerama, tal läheb aega, vaatab otu. Meeskonna formatsiooni. Mina lähen jooma. Kõik vastu. Oh.
make you feel like you can stay. I should have known better. Need your touch now and then. When it all comes back again, I know better.